Það fer að líða að lokum hérna hjá okkur í föstudagsþættin, menn við ætlum að sjálfsögðu að fá smá tónlist í lokin. En á fimmtudaginn í næstu viku, 7. maí, fara fram tónleikar á græna hattinum sem bera yfirskriftina Drottningar. Til þess að segja mér frá því eru komin hingað Ívar Helgason og Guðrún Arngrímsdóttir. Tónlistafólk, verið hjartalega velkomin bæði tvö. Takk hérna. Drottningar, hvað felst í þessu nákvæmlega? Já, góð spurning. Við vorum það kannski bara þessa skýrtu. Já, þetta konungleg skýrta. Þetta konungleg skýrta. Við ætlum bara að taka lög sem að drottningar hafa flutt. Já. Drottningar okkar mati. Já. Mest svona 80s, 90s drottningar. Mm-hmm. Nostalgíu drottningar. Já. Þetta verið algjört nostalgíu sjokk. Já. Já. Þannig að ef að hérna, sóttvarna lög, leifa þá... Verða frábæri tónleikar. Já, heldur, þetta er glæsilegur hópur sem kemur að þessum tónleikum. Það náttúrulega þið og hverjir eru með ykkur fleiri? Það hún Jónína Björt, söngkona, og Maja Eir, söngkona, svo Stefán Gunnarsson, basaleikari. Já, og þið stelpunar allir sem sagt að bregði ykkur í hlutverk þessara drottninga. Já, og Ívar. Og Ívar líka, já. Ég meina, og Steppi, hann var búin að segja. Við erum bara að finna okkar einn drottningu. Bara svo innri drottninguna og koma henni út á yfirborð. Og þetta verður svona unplugged feelingur hjá okkur. Magnað. Þannig að þetta er náttúrulega lög sem að fólk þekkir og elskar og syngur með í sturtunni og svona og á djamminu náttúrulega og núna maður finnur það bara fólk þyrstir í að komast út og heyra tónlist og bara koma saman og Nú aldeilis tækifærið. Heldur betur, bara drífa sig á staðinn. Já. Við, sko, ég myndi segja að lagalistin væri geggjaður. Já. Ekki sammála? Jú. Já. Og var ekkert erfitt að velja efnisgrána? Jú. Við höfum alveg nokkra tónleika til viðbótar. Inni. Þarna í skeljun okkar. Já. Það er nóg að taka. Þetta er bara fyrstu. Fyrstu af bara seríu. Já. Stöla. Segjum það. Já. Magnað. Og fyrir þá sem að hafa áhuga það náttúrulega bara þetta að ná sér í miða inn á grænihatturinn.is og tygg svo þessum helstu stöðum sem fólk kaupir miða og fylgjast með þessu náttúrulega inn á samfélagsmiðlum og öllu því. En þið ætlið að taka fyrir okkur lag hérna. Já. Hvaða lag ætlið að flytja? Við viljum að flytja Ironic. Eftir Alanis Morissette. Já. Og verður það á tónleikunum? Að sjálfsögum. Með kanadískum hreim. Já, ekki pressa. Nei. Já, það mjög mikilvægt að kanadíski heimurinn komist í skila. Það bara grundvallar þáttur af lagi. Nákvæmlega. Magnað. Þetta frábært framtak og ég bara hvetu þetta alla til þess að mæta á græna hattinn í næstu viku, 7. maí, og fylgjast með ykkur drottningunum, flytja drottningarnar eins og þær eiga skilið að vera fluttar. Bara takk fyrir að koma í þáttinn og við ætlum að fá hérna Ironic eftir smá stund. Föstudagsþátturinn verður þá ekki mikið lengri að þessu sinni. Við ætlum að slá botninn í þáttinn með Ironic eftir Alanis Morissette og það eru drottningarnar Ívar, Guðrún og Jónína sem að flytja. Við verðum hérna á sama tíma í næstu viku. Takk fyrir að horfa. He won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. And isn't it ironic, don't you think? It's like praying on your wedding day. It's a free ride. When you already paid, it's a good advice that you just didn't take. Who would have thought it figures? Mr. Play It Safe was afraid to fly. He packed his suitcase and kissed his kids goodbye. He waited his whole damn life to take that flight. And as the plane crashed down, he thought, well, isn't this nice? And isn't it ironic, don't you think? It's like praying
you just didn't take. Who would have thought it figures? Life is a funny way, sneaking up on you when you think everything's gone wrong and everything's going right. Life is a funny way of helping you out when you think everything's gone wrong and everything blows up in your face. A traffic jam when you're already late. A no smoking sign on your cigarette break. It's a 10,000 spoons when all you need is a knife. It's meeting the man of my dreams and meeting his beautiful wife. And isn't it ironic, don't you think? A little too ironic, yeah, I really do think. It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. It's a good advice that you just didn't take. And who would have thought it figured? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you already pay. It's a good advice that you just didn't take. It figures.